Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya nĩwatinda nesa mũno mũsyaĩĩsya kĩoo kyaku kyendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Vaa wene nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende, ethĩwa yĩsomea maũvoo kwa nzĩa ya meko, na ve maũndũ me kĩvathũkany'o mekĩkĩte vaa kwitũ Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza, na nĩmo tũkũetea, na aa nĩ amwe katĩ wa asu. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngusanĩsyo nĩsyaendeea mbungenĩ ya Masakũ, MCA nyanya maikũnwa mũngũ kũvika syĩkalonĩ kwa mĩthenya 28. Douglas Kanja na Kipchumba Murkomen nĩmakũlw'a makũlyo Seneti ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya Albert Ojwang. Ngalĩko ya ũlei nĩyenda Eliud Lagat kwĩkĩwa mbĩnĩ kĩlĩngĩsĩnĩ kya kĩkw'ũ kya Albert Ojwang. Na mũvea wa kĩsomo na mũyumbe wa Kitui East nĩmendeka kwaka ilasi kĩsionĩ kĩĩ ila syĩthĩĩtwe syĩ mbũthũ mũno. Vilingi wa maũvoo. Eka twambĩĩsye kwa mũthenya wa kelĩ, ngusanĩsyo sya kĩtai nĩsyakũsĩĩwa mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ na isionĩ imwe sya mũsyĩ wa Masakũ ũmũnthĩ. Ma MCA ala manakũniwe mũngũ na kũsiĩĩwa kũvika syĩkalonĩ sya mbunge maisiĩĩwa kũlika mbungenĩ ĩno nĩ ũtalo mũnene wa maovisa ma volisi ala mevikĩte mwendonĩ wa saa 1 wa kĩoko. Ĩngĩ ene nthĩ ala meĩ manenda kũtetheesya MCA asu kũlika nĩmanyaĩĩkw'e na nzeve ya kwĩtĩkya methoi. O na wĩ o vo, spika wa mbunge ĩĩ Mwandu Anne Kiusya nĩwatongoesye kĩkalo kya mbunge ĩsu na anengane ũtũmani wa kũsiĩĩa ma MCA nyanya kũlika mbungenĩ ĩsu kwa mĩthenya ya syĩkalo sya mbunge 28. Dan. Mwendonĩ wa saa 2 sya kĩoko, vaa maovisaa ma volisi meĩ maneyũmbany'a na kwĩthyũlũlũka mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ ngalĩko syonthe. Kĩĩ kyonthe kĩĩ kũsiĩĩa ngusanĩsyo sya kĩtai na mwolowotano ta ũla ũnakũsĩĩiwe mũthanĩ wayo. Ĩndĩ o na ũu o vo, ngusanĩsyo isu nĩsyesa ũkũsĩĩwa ma MCA nyanya ala manakũniwe mũngũ na kũvatwa kũvilika syĩkalonĩ sya mbunge maitata kũlika myakonĩ ĩno ya mbunge. Who are you? Who are you? Shame on you! Shame on you all! Hatutaki kujua kama nini nani, mtushike mtuue sisi wote ndio tujue nyinyi ni kina nani. A weapon is a standing order and the constitution of Kenya. This is our weapon. This is our weapon. This is a... Tukubalie tuingie kazi yenye tulichaguliwa kuja kufanya. Sasa tunaenda kuita watu mkuje watufungulie gate. Ni wenye walitutuma kazi. Hao ndio walitutuma hii kazi. Hamwezi tumiwa vibaya. Hakuna communication ilifanywa jana, na mtu anasema ati alifanya communication. Nyinyi mnatumwa hapa ati mkuje kuenforce. What are you enforcing? What exactly are you enforcing? Nthĩnĩ wa kĩlingĩsĩ kĩĩ, MCA wa Katangi, Felix Ngui, na ũla ũsie kũlika mbungenĩ ĩno, umaalilw'e ena ĩkoti ĩtembũange na ena maũũmĩsye kũũnĩ kwake. Wakaresist, wakanibeba juu juu, wananipiga, wakaninulia manguo zote, wakakuja kwa gate, wakanifinya na mguu hapa, wakanifinya mguu ikavunjika hapa chini. There was a motion of impeachment, nothing more. Nthĩnĩ wa ũseseei mwingĩ, syĩkalo sya mbunge ĩsu nĩsyesa ũtwaĩw'a kũu. Maovisaa ma volisi maendee na ũvambana na ene nthĩ ala maendee na ũsukumĩa ma MCA asu maũngamĩtw'e kũlika mbungenĩ malike. Volisi mailasimĩka ũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kwa masaa mbee wa 4. O na ũu o vo, kĩlingĩsĩ kĩĩ kĩendee, spika wa mbunge ya kaunti ya Masakũ, Mwandu Anne Kiusya, nĩwatwaĩĩsye syĩkalo na anengane ũtũmani mweũ ma MCA makũnwa mũngũ kũlika syĩkalonĩ sya mbunge kwa mĩthenya 28, na ma MCA nĩ evo Nicholas Nzioka, Stephen Mwanthi, Felix Ngui, Raphael Nzau, Catherine Chee, Catherine Mwia, Anastasia Mutevu na Ellen Ndeti. Ma MCA asu meendeea na kwĩkala nza wa syĩkalo sya mbunge kwa mĩthenya ĩsu 28, kwa kĩla spika wa mbunge ya kaunti ya Masakũ aweta manaĩ na makosa ma kũlikĩla mawalonĩ ma mbunge, o ũndũ ũmwe na kũvalany'a mũuo mbungenĩ na kũtata kwenda kwosa mess, ũndũ ũla spika nthĩnĩ wa ũneeni wake wa ũmũnthĩ waweta kana nĩ kũtũla mĩao ya mbunge. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Kwa maũvoo angĩ, minista mũveani wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩweũkombelwa nĩ ĩvinda yũmũ kũmũvetangĩa mavĩtyo mũnini wa inspector mũnene wa volisi Eliud Lagat kĩlĩngĩsĩnĩ kya kĩkw'ũ kya Albert Ojwang. CS Murkomen aikũlya maseneta vamwe na ene nthĩ kũnenga mĩvea ĩũngamĩe ĩtongoew'e nĩ IPOA mwanya yĩke ũkunĩkĩli wayo wĩũngamĩe na wa kũĩkĩĩka. Maseneta kwa vanene nĩmookĩlye maũkũlyo kauta kũkonĩa kũkwatwa kwa Albert, kũsyawa kwake Central Police Station, kũvikĩa kũtiwa nĩ thayũ mokonĩ ma maovisa ma volisi, vala inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja walasimĩka kwĩtya ene nthĩ ũekeo kwa kũkengana mũthenya keteme ũkonĩa kĩkw'ũ kya Albert Ojwang mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtu. Benjamin. Kĩkalonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ, IG Kanja vamwe na mũnene wa ĩsalũ DCI Mohamed Amin nĩmatetea mũnyanyae mũnini wa Inspector General wa volisi Eliud Lagat kumanwa na mũsukumo wa aũngamw'e kuma wĩanĩ no kana ekĩwe ũkunĩkĩli kana asikatĩwe mavĩtyo kotinĩ kũkwony'a moko make kĩlĩngĩsĩnĩ kya kĩkw'ũ kĩno. Why have you found it difficult to advise the necessary authorities that Eliud Lagat be dismissed from service? And CS Murkomen should tell us why DIG Lagat has to be in office. We want to be very clear on who, in the eye of the minister and or the CS, who in the eye of the IG are the suspects in this matter. Mr. Speaker, unfortunately, the Constitution did not give me the eyes to see who is culpable. Those eyes have been given to the investigatory authorities under 245 of the Constitution. On this one, you can and you must do better. You must be the first person demanding answers before we even bring you here. And it is good the nation has seen the incompetence of CS Murkomen on this matter. And if anybody has to resign, we must start with the cabinet minister. Cabinet Minister Murkomen, Mr. Speaker. Nobody has told me here whether the investigations lead to a particular result, whether it is to protect him or to exonerate him or to charge him, Mr. Speaker, is not my responsibility. The evidence must lead to the suspect, Mr. Speaker. The general mood in the country should not be used to victimize DIG Lagat. Kanja nĩwatavya maseneta Albert Ojwang aivika Central Police Station aĩ mũseo kĩmwĩĩ na kĩakili. Ĩndĩ ũndũ wĩ o vo nĩwalasimĩka kwĩtya ũekeo kwa nthĩ nima ĩtina wa mũvĩa wa volisi kũkengana ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya Albert mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtu. ADPC Mohamed Rashid Hiro Abdullahi booked the suspect into the cells after confirming his normal physical and mental state. Who beat Albert to the conditions that he was found the next day in the morning when he was taken to the hospital? The post-mortem conducted on 10th June 2025 revealed the cause of death as head injury due to blunt force trauma, neck compression, and multiple subcutaneous bruises all over the body. This, Honorable Speaker, the autopsy report and our preliminary investigation rule out the theory of suicide. Going by the report that we have gotten from IPOA, that it is not true, he did not hit his head against the wall, but that is the report that we had from the word go. I tender my apology on behalf of the National Police Service because of that information. Na kũu metho onthe masyaisye ũthũkũmi na maũvalũku kĩsesenĩ kya Central Police Station ĩvindanĩ ya kĩkw'ũ kya Albert Ojwang. Yu OCS mũnene kĩsesenĩ kĩĩ nĩwawetwa kwĩthĩwa nĩwe mwĩsilw'a mũnene. The first thing the forensic expert and the investigating officer noted when they got into Central Police was that the power was not connected to the power cable of the CCTV was not connected to the socket. But on connecting it, the CCTV came back. But on trying to review the previous day's events, there was nothing. So it is very clear that the CCTV was tampered with. Talam is the officer commanding Central Police Station. And from the totality of things, he should be treated as a prime suspect in the matter. Yu IPOA nĩyathithwa maininĩ va maovisaa ma volisi 17 nĩmaendee kwĩka ũkunĩkĩli, vala makũlya manengwe mĩthenya 10 kũminũkĩlya ũkunĩkĩli woo. Albert hakujinyonga. Albert hakujiua. Albert aliuliwa. We need to find why Ojwang, a young man from a peasant family, had to undergo this when they come to the city to try make a living for themselves, Mr. Speaker. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, ndongoi sya ngalĩko ya ũlei itongoew'e nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Justin Muturi, Eugene Wamalwa katĩ wa angĩ nĩmaumanĩa kũawa kwa kĩnyamũ kwa mwanake Albert Ojwang mokonĩ ma maovisa ma volisi kĩsesenĩ kya volisi kya Central. Nthĩnĩ wa ũtũmani woo kwĩ nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo, nĩmamwenda Deputy Inspector General Eliud Lagat kwosewa matambya mavyũ ma kĩ-mĩao na aki kwĩkĩka kwĩ mũsyĩ wa mwanake ũũ, ũla ũthĩnzi wa mwĩĩ wake wonanisye kana anavũiwe na kwitwa mũvaka atiwa nĩ thayũ. Lina. Ndongoi ii sya ngalĩko ya ũlei kumanĩa kũawa kwa Albert Ojwang, ũla ena ũkũũ wa myaka 31, nĩmawetie mũnini wa Inspector General Eliud Lagat ta waĩle kwĩvetanga ovisinĩ, kwĩkĩwa mbĩnĩ na kũthakw'a kotinĩ. We are calling not just for the resignation, but for the arrest and arraignment in court of the Deputy Inspector General of Police, Eliud Lagat, within 24 hours from the issuance of this statement. We similarly demand that the junior officers currently being prosecuted be given witness protection with immediate effect. Their lives obviously are in danger because they know the truth. Nĩ vala yu ndongoi ii syĩ na makũlyo maingĩ kwenda serikali kwĩsĩla mũvea wa ũsesei kũsũngĩa andũ ma mũsyĩ wa Albert. O ũndũ ũmwe na Akenya, nĩkĩ mwanake ũũ ũnooaiwe kwa nzĩa ĩĩ ya kĩnyamũ, vala nĩ kĩko kĩmatiĩte ene nthĩ na maũkũlyo na wia mwingĩ. Albert's family has questions. We too have questions. Kenyans have questions. And indeed, the international community has questions. We all demand answers to the following. One, the Criminal Procedure Code, Chapter 75 of the laws of Kenya, has clear procedures on arrests relating to cognizable offences. There should have been a formal complaint and an arrest warrant. Kenyans want to know if there was a formal complaint by the Deputy Inspector General of Police, Eliud Lagat. And if so, at what police station? Nĩ vala yu meũkũlya nĩkĩ Albert waiiwe cell e weka, ũndũ ũmwe na kĩtumi kya kamera sya CCTV kwĩthĩa itathũkũmaa mũthenya ũsu, vala ĩngĩ meũweta masaa ala maovisaa ma DCI makuie kũmũvikya kĩsesenĩ kya volisi kya Central kuma mũsyĩnĩ kwoo kauntinĩ ya Homa Bay ta maĩ maingĩ yĩngĩ makwenda maũsũngĩo. 100 kilometers from the alleged area of incident, and specifically Central Police Station in Nairobi, and checked in under OB number 13/7/6/2025 at 9:35 p.m. on Saturday, June 7th, remains unclear. There are 26 hours that remain unaccounted for between Homa Bay and Nairobi. 26 hours when a healthy man having lunch with his young family arrived according to many sources, bleeding with serious injuries, 26 hours before being declared dead on arrival, allegedly at Mbagathi Hospital, Nairobi, at 1:39 a.m. Ndongoi ii nĩsyaumie ũkany'o kwĩ kambuni wa Safaricom maũweta ta wĩthĩĩtwe ũkũthothea ene nthĩ kũtekwa nyara ona mũvikĩĩa kũawa mokonĩ ma maovisa ma ũseseei. Yĩngĩ maũweta ve na vata wa ũmalilikana amũika ala maisye mathayũ nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ya kũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto mwaka mũthelu. We are also aware that Safaricom is complicit and indeed a facilitator in the tracing and abduction of Kenyans who have either ended up dead or maimed in the hands of police like Albert Ojwang. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Maũvoo nĩmakonetye asu makundi ma kũtetea aki sya mwene nthĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩmaumanĩa vanene kũnyamaaw'a na kũawa kwa Albert Ojwang, ũla ũnatiiwe nĩ thayũ e mokonĩ ma maovisa ma volisi. Makundi ayu nĩmamwenda mũnini wa inspector mũnene wa volisi Eliud Lagat kũtia wĩa na kwathũkĩa ũkunĩkĩli wa kĩko kĩĩ kĩla meũweta kana nĩw'o mwĩsilĩlw'a mũnene. Ĩngĩ nĩmakũlya mũvĩa wa volisi IPOA kũthũkũma kwa wĩthĩanu na wĩyũngamĩte nĩ kana aki sya syĩko sya mũthemba ũũ kũkitanwa nasyo ũndũ vaĩlĩte. Angela. Makundi aa matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Zedekia Adika nĩmaweta kana mũnini wa Inspector General wa volisi Eliud Lagat nĩwaĩlĩte kũtia wĩa kwathũkĩa ũkunĩkĩli wa kĩkw'ũ kya Albert kũtwaĩw'a kwa kĩla makũweta kana kũendeea kwĩkala ovisinĩ kwake nĩkũtonya ũsiĩĩa ũkunĩkĩli wa kĩko kĩu. Kenyans must also be very active and this must be sustained. Before Lagat leaves, we will not see justice for Albert. This is because all the people who are going to investigate him are his juniors, including police or people within authority of IPOA. They are investigators, they are police officers who are his juniors. So they will not do something different when their boss is still standing there. The Deputy Inspector General Eliud Lagat, a person of interest in this case, must step aside immediately to allow for a thorough, impartial investigation into his role in Ojwang's arrest and death. Nĩmakũweta kana yu ve na vata wa mũvĩa wa volisi IPOA kũthũkũma wĩyũngamĩte nĩ kana kũĩkĩĩthya kana syĩko ii nĩsyaũkitanwa nasyo vala yu makũlya maovisa ala makũkonw'a na kĩko kĩĩ mavikĩe kwoswa matambya ala maĩlĩte mevo ma kũvutwa. The Independent Policing Oversight Authority must conduct a transparent investigation free from political interference. All officers involved in the torture and killing of Albert Ojwang must be arrested and charged with murder, not merely suspension. Tunasema ni kwamba jambo linafanyika na Wakenya wamechoka, na tunaambia rais achukue jukumu ya nchi, na kama jukumu ya nchi imemshinda, kwa hii siku 1000 ambayo amefanya kazi, tumepoteza maisha ya wengi wa wananchi. Leo hii tuko hapa, hatujui kama itachukua moja mwanahabari, hatujui kama itakuwa moja mwanaharakati, hatujui hata kama itakuwa wakili. Kwa hivyo kila mtu ana uoga katika sehemu zake ambayo anafanya kazi. Makundi ayu nĩmakũlya President William Ruto kwĩyumĩlya na kũneenea syĩko sya ene nthĩ kũawa nĩ maovisa ma volisi vala mamũtũla mũtĩ kwa kũvũthĩĩsya syĩko ii kavindanĩ kala syakĩtĩka. Twauliza tena, nchi hii haina sheria, haina rais? Na kwa nini rais yuko kimya mpaka sasa? Hivi vifo vyote vinafanywa kwa sababu rais mwenyewe ameridhia navyo, na asingeridhisha, visingetokea kabisa, kabisa, kabisa. We are pointing fingers to him. He could have disbanded this squad immediately. He gave, when he was sworn in, he said he is going to disband and there will be no extrajudicial killings. Lakini sasa zimezidi. Hizi tabia za vijana kuchukuliwa na ama kushikwa na polisi hadharani kutoka nyumbani mwao na kupelekwa katika custody ya polisi ama seli za polisi, kisha baada ya masaa kadhaa vijana hawa kupatikana wamekufa, ni tabia ambayo inaendelea na haitufurahishi. Haitufurahishi na inatia hofu, kwa sababu vijana sasa wanahofia kwamba maisha yao yako hatarini, moja. Pili, wanahofia kwamba wao kusema ukweli halichukuliwi na uzito, ule ukweli wao kuchukuliwa na uzito. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩsonga na mbee, MCA wa Kyũlũnĩ Kitui East Matthew Ngovi nĩwakũlya mũvĩa wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui vamwe na mũyumbe wa Kitui East Nimrod Mbai ungu wa kĩnandũ kya NGCDF kũnenga kĩsomo ũito Kitui East kwa kwakwa ilasi masukulunĩ wodinĩ ĩsu, kwa kĩla waweta kana masukulu maingĩ mena ũnyivu wa ilasi na amanyĩw'a kũnyamaa nĩ vandũ va kũsomea, aiweta kana kĩĩ nĩkĩtonya kũtũnga kĩsomo na ĩtina. Ngovi nĩwaweta kũlekeleelw'a kwa masukulu nĩ kũaa ndoto sya amanyĩw'a, vala waweta kana maovisi ala manengetwe kĩanda kya kwaka masukulu nĩmaĩlĩte kwosa kĩsomo kwa ũito mũnene na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma amanyĩw'a. Ones. MCA wa Kyũlũnĩ ĩla ĩ Kitui East Matthew Ngovi nĩwakũlya silikalĩ nene na ila sya kaũntĩ kũnenga kĩsomo ũito mũnene na kwaka ilasi wodinĩ ĩsu, vala masukulu maingĩ yu mate na ilasi sya kwĩana ĩvindanĩ ya amanyĩw'a meũkwata kũthamya ilasi ila syĩ mbeange. Ningeomba the local leaders, all of us, tushirikiane, pia the county government also. Hii ni PP1. And from PP1 wanaenda PP2. Saa hii hatuna class ya PP2. Na hii shule iko na watoto, PP1 iko na 57 students. Hao ni watoto ni wengi sana. Kwa hivyo tungeomba pia through the county government, through our governor, ule ambaye anapenda watu wake sana, anapenda kufanyia watu wake kazi. Kwa hivyo mi ningeomba tushirikiane, tupate another class. Aineena nĩwaweta kana kĩsomo kĩyĩsa ũkwatĩkana nesa mawĩthyũlũlũkonĩ mate maseo, vala ilasi imwe syũwetwa ti sya kwendeesya, ayenda atongoi ala manengetwe kĩanda kya kũũngamĩa ilovia sya waki wa sukulu kwĩkya kw'oko na kwĩkĩĩthya amanyĩw'a mainanyamaa nĩ vandũ va kũsomea. Ndio hii environment ama hawa watoto wakuwe na conducive environment ya kusoma. MCA nĩwakũlya asyai na atongoi ma ndũa namo kũkwatana kwĩkĩĩthya nĩmethĩwa na ngwatano ĩtonya kwĩthĩa ĩitetheesya kwaka masukulu ta ilasi, mate kwetela silikalĩ o ĩla ĩkalekya ilovia sya kwaka sukulu, ĩiweta kĩu nĩkĩtonya ũtuma masukulu maingĩ matiwa ĩtina kĩsionĩ kĩĩ. Ĩvinda ĩla twasomaa, asyai nĩmaumasya mavia, makaumya kĩthangathĩ, makaumya simiti, tũkasanga mũsango, tũkaongela mbesa, tũkamantha vundi. Ona nonaa wie kũu tũkiie na mathanzu. Asyai ala mevo oyu nĩtũleelile mũno. Tafadhali. Teke kũtũa tũkwetela national government kana kwetela silikalĩ kĩla ũndũnĩ w'onthe. No wiki mbũthũ vala sukulu wa mũsingi wa Ĩnyũũ ũnakwatie kĩlasi kĩmwe kuma kwĩ amanyĩw'a ma tene ma sukulu ũsu, na ala manakwatanie no kana kwaka kĩlasi kĩu ĩtina wa ilasi sya sukulu kwonany'a ndalili ya kwenda kũvalũka. Asyai nĩngũmũkũlya kyakwa tei na ndaĩa syonthe, ũka na simiti, ũka na ĩvia, ũka na silingi mbaũ, ũla ũngĩ taw'o, tũkwatanei, kĩla sukulu yonthe wĩthe kwĩthĩa nĩtwasanga, kana nĩtweekĩana vinya, tũseũvye syana ii sitũ, tũseũvĩsye syana ii sitũ, kana tũsyakĩe wĩthe nĩ vandũ vaseo, vala sikwĩkalaa, na vala siũsomeaa, nĩ kenda wĩthe kwĩthĩa tĩimantha results, na ii result nĩtwaithuka, nĩ kana twaikwata. Ndilivoti Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na nĩ mũsyaĩĩsya twĩthi ũthyũmũonĩ, tũtandete ũthyũmũonĩ, nenda ũsoma ũtũmani ũmwe kwĩsĩla 23915. Mũtongoi TV nĩ Mũtongoi Patũnĩ, vaka wa sukari nĩkũthũkie mũno, na nĩ kĩndũ kĩ serious. Wĩpost kĩndũ ĩsũvĩa mũno, ethĩwa mela tũshago mayũka kũewa kũ Ilovi nĩ kũthũku, lakini ĩvinda nĩ ĩvũthũ, tũvathũle andũ me na ngoo ĩthũkĩte. Ou nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea na kũneenany'a naitũ. Twĩthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na twĩũka ĩngĩ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wakwa kwambĩlĩĩlya matukũ 9 mwei wa 6 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 10 twĩ Mombasa kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. Ĩngĩ twĩ Kathonzweni, Windy Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 1 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 12 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69 ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 13 twĩ Wote katĩkatĩ ya Utazama Agrovet na Cecil Hotel, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũne simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya, asyai nĩmendeka kũlikĩlĩĩla na kũtwaĩĩsya ũneenany'a na mũno maũtao na syana sya sukulu, na ingĩ kũthuthya ila itendaa masukulu kũlika masukulunĩ ala me vakuvĩ namo kĩeleelonĩ kya kũivathana na mĩtuo myathe. Ũkũlyo ũũ umw'e nĩ ovisa mũnene wa wodi itano sya Matũngũlũ, Cosmas Masesi, e mũamba na mũũngamĩi mũnene wa ũthũkũmi wa ngavana wa kaunti ya Masakũ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, Jane Syombua Mwatha, vala waweta kana ũtalo mũnene wa syana ila syũsũlũla masokonĩ na ila itiĩte mĩsyĩ kumanwa na ngusanĩsyo syoo na asyai. Amaneena kĩĩ ĩtina wa kũvingũa ĩseso ya kũnyaĩĩkya lĩu wa syana sya ECDE nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ. Boniface. Aikũsĩa kũnengane kwa lĩu kwĩ aũngamĩi ma ilasi sya ECD, Cosmas Masesi aweta kana mũvango ũyũ wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nũkũendeea matukũ me mbeange mokĩte, na ve waĩlu asyai kũĩkĩĩthya kana syana nini syalika masukulunĩ na kũeka anange ĩvinda mĩsyĩnĩ ite na ũndũ wa kwĩka. Tũendee na ũtũngĩa ngavana waitũ mũvea nũndũ wa kwĩtha nĩũendee na kwĩanĩsya kĩla wawetie kya ũnenga syana sya ECD lĩu. Ĩtĩ nĩkwatie lĩu wa Matũngũlũ yonthe as a whole, ila syonthe sya ECD. Na mwasya mbee witũ nĩmwona ve mũsele na ve mboso, na yĩia yĩmwe nĩyĩnaendie na ve yĩngĩ yĩ nzĩanĩ yũkĩte. Na nĩnĩsĩ nesa kana twĩ ngũsĩ sya kana kĩĩ nĩkĩtumie syana iongeleka sukulu, na twaendeea na ũmina ĩndĩ syana mĩsyĩnĩ. Na ndia ngavana wasya kũũ no ũmwe wĩasya 10 bila break. Twĩenda ũthuthya asyai onthe ala me na syana sya ECD classes. Nũndũ nĩ ũthũku mũno vyũ kwĩsa ĩthĩla ve kana ke mũsyĩ, naw'o sukulu kwĩ na lĩu. Na lĩu ũũ wĩthaa wĩkw'o kĩla mũthenya, na yĩia yĩkw'o, ũu ti changamoto. Na ndiũthuthya asyai onthe ma make sure syana syĩ sukulu. O ĩngĩ ĩkũlya aũngamĩi na alimũ ma ilasi sya ECD kũĩkĩĩthya kana lĩu ũyũ nĩwasũvĩka vate kũnyaĩĩkya kũndũ kũtaĩlĩte kwĩthĩwa wetetwe kũtethya syana ithi nini syĩendee na ũsoma. No ũseo twĩthe twĩsĩ kana yĩia yĩla yĩtawe nĩ ngavana nĩ ya syana, ona ti ya alimũ. Kwoou mwalimũ wĩ sukulu, vai ndatĩka o na ĩmwe waĩle kwĩtha ũiwetanĩw'a na yĩia. Kwoou o na inyw'ĩ alimũ, twĩmũ put notice. Twesa ĩthĩla wĩ na issue ya kũtũmĩa yĩia ya syana, manya vaĩtha ve vaseo mũno vyũ. Jane Mwatha nake aiweta kana syana mbingĩ nĩsyĩthĩĩtwe iyoneka kũndũ kĩvathũkany'o itatwaĩsye maũndũ ma masomo. Na ĩngĩ syana mbingĩ kũlika mĩtuonĩ mĩthũku ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kana ũsangĩlĩo ĩla syaĩlĩte ĩthĩwa ikwata masomo. Kwĩ syana syĩ mĩsyĩ, kana keekie mũtiani wa class 6, na mũsyai aaĩwa nĩ loka na aaĩwa nĩ uniform. Kana kamwe nĩnĩkeie koke nĩngũkaũĩa uniform na ngĩkatũnga sukulu. Lakini kũina syana mbingĩ, ndiũkũlya silikalĩ nene kwĩsĩla assistant chief, kwĩsĩla o chief, matate ũndũ matonya nĩ kana syana ithi sukulu, nũndũ mbingĩ nĩ sya junior secondary. Asyai twĩmbwe na mwanya wa kũthi sukulu tũneene na syana sitũ. Asami menthe na mwanya BOM ya sukulu, eũthi kũkomany'a syana isu na kũneena nasyo, o na kũmetĩa pasta, maendee na kũneenw'a na nĩ kana syana isu ũnĩ woo wĩnthe wĩ mwaĩlu. Mwana kũlũngya tiw'o mwiso wake, na mwana kũdrop sukulu tiw'o mwiso wake. Masesi aendee na ũweta kana syana mbingĩ nĩsyonekete sokonĩ wa Tala, na vawelu asyai mekalae na syana nesa ĩla syakumbĩlwa nĩ mathĩna. Aiweta ĩngĩ kana nĩmaendee na osa matambya kũtũngĩangĩa syana ithi na kũikwatany'a na andũ moo vamwe na kũinenge maũndũ ma vata ta kĩsomo katĩ wa maũtũĩka angĩ. Twĩ last week tũnekalile nthĩ na the national government, ala nĩ NGAO, na ovisi wa MCA, na tweeta street families syonthe ila syĩ Tala. Na data ĩla tũnoosie nĩ kana syana mbingĩ syĩ even above the 18 years, na ii na ivandĩ. Na ĩndĩ o na imwe syumĩte Kitui, na twaneena nasyo tweetĩkĩlana imwana, syana isu tũmanthe ũndũ syũkwata living certificate, kenda syose ivandĩ imanthĩwe mawĩa. Twaĩlĩte ĩtha naitũ tũsyaĩtye ta ekali ma Tala, nũndũ syana mbingĩ syauma nza syũka Tala. Tũisye mũno wĩthĩle twenda ũmanya kĩla kana umo wako, asyai, nũndũ syana imwe inethĩle syĩ o na asyai. Kaũndĩnĩ ya Masaku kuma Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũsonga na mbee mũno, mũsyaĩĩsya mbee wa ene nthĩ 1000 kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩmakwata maũvundĩsyo ma ũĩmi wa matukũ aa maikũlw'a kũĩma mĩmea ĩla yũmĩĩsya mũnyao. Amwe ma aĩmi ala matũmĩĩte ũĩmi wa matukũ aa matongoew'e nĩ Priscilla Mutinda measya kana kuma mambĩĩa kũtũmĩa nzĩa sya ũĩmi wa matukũ aa nĩmatethekete mũno kwa kwongeleka kwa mosyao mĩũndanĩ yoo na kwĩsianĩa na nzaa nene ĩla yumĩlaa ĩvindanĩ ya mũnyao. Mũlei. Priscilla Mutinda na kameme kaa nĩwaelesya kuma akumbatĩlya nĩma ya matukũ aa ethĩĩtwe aivanda kĩsio kĩnene na kũkwata ngetha mbingaingĩ na kwĩsianĩa na kũkosa lĩu kũla kwĩthĩĩtwe kũikũsĩwa mũno ĩvindanĩ ya mũnyao. Tũendee na kũĩma, tũendee na vundĩthw'a ũvoo wa kũkwatanga mũthanga kavola. Twawa tũkwatange mũthanga kavola, tũsũvĩĩte mũthanga. Na ĩla tũendee na ũvanda, ve maima twĩnzaa. Maima ala twĩnzaa, tũvandaa mbemba, na ũyĩkĩa either mũvya kana o mbemba, na ũyĩkĩa kĩvulany'a vu katĩ nĩ kana kĩtonye kũtamba. Na ĩndĩ wamina kwĩnza maima asu, nũsyokaa ũkekĩa mulching. Nĩ kũvw'ĩka na nyeki ũkethĩa ũndũ ũla kavula kau kanini nũtonya, kavula kau katonya kũũtethya. Na nĩtũvundĩtw'e kũvanda syĩndũ ila syũmĩĩsyaa kũu kwitũ, ta mũvya, mwee, nthoko, nzavĩ, o syĩndũ ila syũmĩĩsyaa kũu. Samson Mwenga, ũla ũũngamĩe maũndũ ma nĩma kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi West na ũla evikĩte mavundĩsyonĩ aa, nake nĩwaelesya matembea kauta ala methĩĩtwe maisukuma kwĩkĩthya nĩma ya kũsũvĩa kĩw'ũ mũthanganĩ, mũno vaa kauntinĩ ya Makueni. Tunahakikisha kwamba mchanga tumeufunika, kuwe kuna mvua ama kuwe kuna joto. Tunahakikisha kwamba ile mimea tunapanda inaweza kufunika mchanga wetu ndio usichomwe sana na jua. Ukichomwa sana na jua, tunapoteza madini. Ile madini muhimu kwa miti ama kwa mimea tunaihifadhi. Wakati tunaweka hiyo kivuli, inahakikisha kwamba hiyo hatujapoteza hiyo madini muhimu. Ya tatu ni kuhakikisha kwamba hatujapanda mmea mmoja, ama ile Waingereza wanaita monoculture. Kuna ile mimea ambayo inasaidiana na ile ingine kwa kupeana madini. Kuna ile ambayo inatumia ile hewa inatoka angani, inatengeneza madini ya nitrogen. Alex Musyoka, ũla ũũngamĩe ikundi ya Ũtoonĩ Development Organization, ĩla ĩthĩĩtwe ĩtoisye maũvundĩsyo aa ma aĩmi, nake aiweta kũvikĩa vu nĩmonete matunda. Ĩvinda ĩla twĩthĩĩte kĩsionĩ kĩĩ, ĩvinda ya myaka ĩlĩ, nĩtwonete ũvandĩlĩku mũno mũno kwĩsĩla ũsenzya wa ilĩko sya aĩmi. Maũndũ ala maneekaa tene ti mo maĩka oyu. Nĩmaembraceĩte syĩndũ ila tũũpromote ta mũradi ũũ, nĩkwĩsa ĩthĩa nĩmonete syĩndũ isu syĩmeka nesa. Assistant County Commissioner wa Kibwezi, Agnes Masoi, nake aiweta kĩĩ kĩendanĩte na matambya ala maendee kwĩkĩwa nĩ silikalĩ ya katĩ kwĩkĩthya ene nthĩ nĩmasũvĩka kumana na maũmũ ma mũnyao mũno ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ. Hiyo ni pillar moja ya the BITA transformation agenda ya serikali. Kwa hivyo tunashirikiana sana kwa karibu na stakeholders ambao wanakuja hapa sehemu hii, ambayo ni sehemu ambayo imekuwa na ukame, na ni sehemu ambayo ukame huu umekuwa ukiathiri sana watu wa hapa. Ingawaje wananchi wanaendelea na kuweka mikakati ambayo inahakikisha kwamba wanapata chakula cha kutosha, wamekuwa wakisumbuliwa sana na ndovu. Lakini kama serikali kuu tunaweka mikakati kuhakikisha kwamba itakuwa ni jambo ambalo tutasolve once and for all. Na ile mikakati ambayo serikali imeweka, kwanza ni kuna ile fence ambayo inajengwa ya electric fence ambayo itazuia ndovu kukuja sehemu hii, na pia tunahakikisha kwamba kama KWS wamehakikisha kwamba wameanza kusongesha ama kutranslocate zile ndovu ili kuhakikisha kwamba ndovu hazirudi tena sehemu hii na kuharibu ile chakula ambayo wananchi wanaeka. Mũtongoi TV kuma Emale, Kĩsayanĩ Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea Mũlinge, twĩthi kwa Mũsaũ. Nĩ ũvuũkyo vyũ kwa atũmĩi ma lelũ wa kuma Kĩkumĩnĩ, Kathũi na Makĩla, ĩtina wa mũika ma bodaboda sokonĩ wa Kĩkumĩnĩ ũkwatĩanĩa na kũseũvya kĩlomita 7 sya lelũ ũũ vamwe na culvert ĩla ĩnaĩ ĩnanangĩka ũsĩnĩ wa Ĩuma, ũndũ ũla ũvũthisye ndambũka isionĩ ii. Amũika aa nĩmatũngĩa mũvea atongoi kuma kwa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ o vamwe na ene nthĩ aingĩ kĩvathũkany'o kuma Masinga ala manaumisye malĩ yoo na kũmakwata mbau nthĩnĩ wa ũseũvya wa lelũ ũũ ũnaumĩasya ene nthĩ aingĩ na mũno mũno kwĩsĩla maima ala manenzĩkĩte kalvatinĩ ĩsu. O na ũu wĩ o vo, silikalĩ syelĩ nĩsyendeka kũthĩnĩkĩa thĩna wa malelũ isionĩ ii vate kũsyaanĩsya kana kwĩkĩanĩsya. Mũsaũ. Ene nthĩ ala matũmĩaa lelũ ũyũ yu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa mũika ala makũnaa ũkui wa bodaboda sokonĩ wa Kĩkumĩnĩ kũkwatana na kũseũvya kĩlomita 7 sya lelũ ũyũ, o vamwe na culvert kala kanaĩ kanangĩku ũsĩnĩ wa Ĩuma, wĩa ũla matethisye kwa ĩvinda ya myei 2 mĩvĩtũku na kũvũthya ndambũka isionĩ ithi. Andũ nĩmavalũkĩte kĩaonĩ kĩĩ mũno. Lakini ve andũ meewie ĩ mbu na kaliki nĩmeaoka metĩka. Lakini ithyĩ ta andũ ma bodaboda nĩtwonie tũke tũseũvye nzĩa. Twaseũvya kĩao, na yu nĩtakĩvinga officially ũmũnthĩ. Yu kĩla ndonya ũthuthya andũ nĩ, woona vandũ ve kĩndũ kyanangĩku, ũmbanai. Ũmbanai mũke, mũkwatĩanĩe, o tondũ tũkwatĩanĩie ithyonthe, ithyĩ andũ ma bodaboda. Lelũ ũyũ nĩtũseũvisye kuma Kĩkumĩnĩ mpaka Kathũisya, around 7 kilometers vala tũvikie. Na vaa nĩtũneeyumisye twaseũvya na twatetheew'a na andũ angĩ matũnenga ũsimiti, na ithyĩ tweeyumya twaseũvya. Yu mbanga ila syembaa vaa sya andũ mailika vaa kĩw'ũnĩ kĩĩ, yu nĩkwatye vai ũmwe ũkwĩsa ũkolika vo, na kemwe nĩ mweni oka ũvĩta nesa. Aya aingĩ nĩmatũngĩa mũvea amwe ma atongoi ma kĩsio kuma kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, o vamwe na ene nthĩ angĩ kĩvathũkany'o kuma vaa Masinga, ala manaumisye malĩ yoo na kũmakwata mbau nthĩnĩ wa ũseũvya wa lelũ ũyũ, lelũ ũla ũnaũmĩasya ene nthĩ aingĩ na mũno mũno kwĩsĩla maima ala manenzĩkĩte kalvatinĩ kau. Nĩtũtũngie mũvea kwa onthe ala maumisye simiti, ala manatũsapotia mbaa lanji. Yaani, ona wĩva, ĩthwa wĩ mũtũngĩĩku mũvea, na Ngai e vamwe naku. Aya, ala angĩ tiũthũkũmana namo bado, tĩendeea tithũkũma lelũnĩ ũũ. Tũmũthuthya mũsũvĩe, tũsũvĩe, tũsũvĩe ũũ nũndũ tĩseũvya lelũ nĩ your own benefit. Wĩseũvĩsya we mwene, ndũkwĩseũvĩsya aĩ kiongozi fulani, kana wambĩĩe kwasya ngania ailyĩ na ailyĩ, aisye. Wĩseũvya kwaku. Kĩao kĩno kĩthĩĩtwe kĩ ũtethyo mũno, lakini kwa kuma 2023, kĩthĩĩtwe kĩivalũkĩla andũ, na kuma vu nĩtũnoonie tũkĩseũvya. Ĩla tũnaseũvisye, yu kuma ũmũnthĩ, twendaa ũkĩvingũa officially, nĩ kenda kĩthĩwe kĩitũmĩka. Ĩima yĩla yĩnaĩ vo nĩ ĩlindĩku, na ĩndĩ kwĩtha kwĩna danger. O na ũu wĩ o vo, silikalĩ syelĩ nĩsyendeka kũthĩnĩkĩa thĩna wa malelũ isionĩ ithi, vate kũsyaanĩsya kana kũkusanĩsya. Maiweta lelũ ũyũ ta wa vata mũno nthĩnĩ wa maũndũ ma mwene nthĩ ma kĩla mũthenya. Twakũlya atongoi ma kaũntĩ, mayasya ti lelũ ti wa kaũntĩ, nĩ wa kyaũ? Nĩ wa KeRRA. Nakũlya ala ma ũmbandĩ wa KeRRA, mayasya nĩ wa kaũntĩ. Yu twĩka ata? Wanakataa? Yu vaithaanĩai, twĩkala tũte nzĩanĩ. Yeah. Ĩĩ nĩ makosa. Kwoou atongoi ala anyuve, mbwa nĩ mwĩsĩ mwĩ anyuve. Sisye masilahi ma andũ, please, na tafadhali. Na vai maendeeo angĩ mavĩtũkĩte lelũ. Lelũ ũkuĩte maũndũ ma maendeeo onthe vyũ. Mũndũ ũkakw'a akesĩla vu. Mũndũ ũkasyawa akesĩla vu. Vaitoka kũnwa ũkesĩla va. Kĩsomo kĩkasomwa kĩkesĩla va. Na yu alavu. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Kĩkumĩnĩ, Masinga, kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsyaĩĩsya twamina, nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende. Kwa nzĩa ya meko, twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.